lo pek thluau. Kha pawl vial kha pawl kha pakhat ah va um ah. Nan rem aw phian min ding. A lungawi lo le ve ti tlan ting ting tu. Nan ngam le tlan ni ke. Pastor pawl si nanmah lo lem, lem ṭul lo hi lem rero na si lo. Nupi nu tlan hmang, khaw tlan hmang tla khi maw, an pasal an hruai duh lo cun tin mei. Cun rim ruro. Pawl tlan tum ni ni khan maw, pastor pai hau in lem niai niai hlah. Atu na tlan ai si. Kha tawk an ra um ken va thin heng la la ken ra kir leh ke cun rim ruro. Vuivai ding ta rau, vuivai ding ta rau. Cu vek cu Pathian ih lungawi lo pawl. Bawipa ih lungawinak neitu hi maw, Pathian hi an mawhthluk lo so khaw. Pathian kan mawhthluk lo kan ti hi thlarau lam ih malsawm kan donnak pakhat si. Ka peh hrih ding. Bawipa ih lungawinak kan neihmi a rah cu ziang saw ti le, kuat 2 Korin bung 8, cang 2 le cang 3 ah Macedonia peng ih kawhhran pawl cu an farah tuk, ti duhdahnak khal nasa tuk in an tuar. Asinain an lungawinak a natsat tuk ruangah siang em em in thil an pek. An neih lomi tlun tiang hman pek duhnak an nei. Bawipa ih lungawinak rah cu tirhsiannak a si. Pa Pathian ih lungawinak a neitu pawl cun Bawipa Pathian ruangah an tirh hi siang. Pathian ih lungawinak a nei lotu cun maw an tirh hi a fak ring. Khaw pakhat ih crusade ka tuahnak ah ka thlen inn nu kha na thlarau thil pek comi ziang ha si in a theih tiah ka sut ih tirhsiannak a ti. Ka lung lo. Tu khalah ka lung hrih lo kha. A san cu dawr an nei ni ah khan tlawngkai ni khat in ka thleng ih in rin tiang, colh ni tiang. Coffee tor an nei, hmuk tor an nei, cini tor an nei, dawr piah tor an nei. Tlawngkai ni khat in in rin zan tiang no khat khal in suah. A ci thlarau thil pek a tirhsiannak ka ca. Ka lung lo tu khalah. Zarhte zan khawm ban ah cun, "Inntek nu, awi, reta. Hi na thil retmi hi zoh men dingah maw, in dingah maw, mi lei dingah na ret? Lei dingah i ti sehla cu ka lei ding. Zoh men dingah i ti kha sehla ka duh lo," a ti. Si ngai au kha ai, kei hi a in ding cu si nain, lo tuah lawn kei nu ṭheu hi cu ai ka hmu man lo lutuk a ti. A si le vung tuah aw, ka duh ka ti. Kan nu in ka zaang ṭek thlu si ni si ka hnari te. Na duh ve rero la kan lei ding si si. A kut kei in ka hlon. A ni ni si ka zahthlak lutuk. Zahthlak lo. Kan nu hnenah cun, "Um men aw. Hi vek nupi nu hi maw ka i sim feng cian si lo. Tuahtir ngaingai zirh ṭul a si ruangah hi ka duh cun ka lei thei ngai si si. Ka zirh hau khaw. Dai tein rak um men aw. Si kha sehla zahthlak si lawm ti, zahthlak lo." Cun a vung tuah i kan in. Kan nu ta cu in ngam khawt a siang lo, ning a zak lutuk. Tirhsiannak thil pek ka co a ti. Nu vang a dan ah lung lo a law tlang. Pathian ih lungawinak neitu pawl cu tirhsiannak. Nang teh kei teh ziang kan bang. Pathian le a ram hrangah ti vun tirhsiannak an nei nei lenglang lo. Kawhhran upa hrekkhat ta cu maw tu zumnak thu tiamtiam sehla upa in khoi ha kei vun ti kiang nun ka ti ke ti lam lo. Pastor pan ziang dan a tiam ti bawh tor nun. Ning man zak lo. Pastor tla cu nanmah ih cawm cop kan ti kei cu a siava vek a si nain nanmah ih thawh khawmmi ei an si cu anih tiamter. Pastor pa in 1000 a tiam le pastor rori man thawng kan tiam aw kei 300. Thil cang thei si lo. Pastor tla hi maw, tu amah um ruangah si hlah khaw. Pastor hi maw, caw sor sor ding kha si. Nannih lam tla thar hlu nan nei lo i. Tharhlu hi caw le na le sia le vok a ra suak khal le pastor zate malek i ta thluh. Kawhhran hrekkhat ah cu, "Himi ziangman nan ngam?" ti, "Fang 10, 15," an ti aw ciamco. Tan buah ti aw ciamco, "Nan ngam le," ti ni ko, pastor ta hau ko, Bible ummi, "Nan ngam le," ti hau ko, ti an tlan thluh i pastor pan pek thluh. An pastor pan na ti ruang si ding ti, si e, ti ding si, a dan si, Bible vek si. A cuti lam si lo. Tirhfak ṭet, tirhfak bawm a kuai kuai thei lo cu Pathian kan lungawi lo tinak si. Ka rualpa thawn Zokhawthar ah crusade kan nei. Tlawngkai ning a zan in rawl ei sawm an cuh a ciamco. An co lo. Ka rualpa thin hei a tuk, tisa mi pawl nan hmel thawn. A ziangmi tlun zik dah dih nan cawk ciamco. Nan min ṭhat nan duh ruang si ko lo maw? Rawl ei ka sawm nan ka co lo ti min ṭhat nan duh ruang si ko lo maw? Tisa pawl. Nan nen un ka khop lutuk. Ro ciamco khal in si an bih. Khum ban ah cun na thusim kha ka pom lo ka ti. Ziang ah? Tlawngkai ni khat in sawm men uh na ti, tlawngkai ni nga lawng ziang nan cawk ciamco na ti cu. Tlawngkai ni khat in kan thusim an ngai thawk i maw, an lungawi hrih lo pi. Ni hnih, ni thum, ni li an lungawi vivo, ni nga an lungawi khan an tirh hung siang cu le vekin rawl do in duh famte. Oh, khati zawng cu hman thei ngai men ding. Hman e, kan lungawi cun tirhsiannak cu a lo theih lo an hring ci si. Ziangah so Pathian le ram hrangah na tirh a fak ringring tu tiangah? Na lungawinak cu a tawtlek tinak. Bawipa Pathian ih lungawinak neitu cu an tirh hi a siang. Macedonia peng kawhhran pawl cu an farah a ti. Zonzaihnak an tuar a ti. An lungawinak a natsat ruangah siang zetin an pe a si. Pathian fale uh, cumi cu na tuah ding, ka tuah ding a si, lungawitu ih pawl cu. Thufim bung 11 cang 24 le 25 kan siar a si le, mi hrek cu siang zetin an paisa an hmang nain an lian deuhdeuh. Mi hrek cu an tirh a fak ih an ralring zet nain an farah deuhdeuh. Siang na tirh siang awla na lian. Bible ah hin a maimai ih thil dang ih kan tirhsian ding khal cu a ṭul rualrual in Bawipa le a ram hrangah cun tirh a siangtu ih piang hi cumi cu leidan ih an len luih lo lo khal le nun lian an nei. An nun ram tal ah hin an lian a si. Curuangah Bawipa ih lungawinak a neitu ih pawl cun hi vek rah hi an nei ringring si. Na rah lo pang a si ahcun Pathian ih na lungawinak kha vun check sal ni ko. Leilung dan ah in hringtu nu le pa kan nei cio. Na nu le na pa ih parah lungawinak ding ziang vekin na nei ding ti kha vun dap ni ko. Cui lungawinak na neihnak dingah cun na nu le na pa ih an lo tuamhlawm dan, an lo fingkhawi dan, nangmah ruangah voiziat kha rawl lo ti loin an um, nangmah ruangah ihmuh khawh lo in voiziat an um. Cumi cu ruat awla na nu na pa ih par na lungawinak hi a karh tektek. Kei ka rel ṭheu hi tawk khalah hin tampi ka rel. Khualamah nu le pa nei lai pawl, nan nu le nan pa khal nan paisa kuat a. A biak kha bia ringring a. Kan man lo, kan man lo ti ringring aw. An lo thihsan a si le ka nu ei ka lo ngai ti Facebook ih tar ciamco a tlai tuk a ngah lo kha. Ka lo ui tuk aw ei ti ciamco an nun lai si ti ding an thih hnu nan tar lo kha le poi lo pi. A nun lai hmuah bia duh lo, theng re vuak thlak bang reh reh. Ngah lo pi, nan nu le nan pa parah hin nan lungawinak ding ih dap sin hi ko. Atu lai nu pawl dah nanmah cu farin nan ze viau sap bai. Nan buai lo pi, hlanlai nu le pa pawl cu, nu pawl cu puan te an dam ih zan ih zun a ciar ih nau an ṭah tinte an ṭhang an vun tham a he an a rak ciar an ti cu can thleng. A cucin an ihmut kha a sur thluh. Cu vekin si in tuah thluh kan nu le kan pa pawl in. Atu lai fa neih lawngte cu ziang, zun bawm le ek bawm tor nan neih tikah khan nan dontir men ih an ek thawn nan ihter, an zun thawn nan ihter khuavang tiang. Nan inn nan ṭhang a ṭul lo pi. Nan zungzal ah cucun cun fa neih nan hei paih lo ciamco sak. Bible in fapi kha awi hlah khaw, fa hi 25 hrim te le 25 hrim ding. Tor hrim ding aw. Fapi Bible a siang lo si. Nan nu le nan pa ziang ruang, ziang can in nan parah hin nan rak tuar ti hi vun thei awla nu le pa nan duhdawtnak cu a karh tengteng. Cun an par kha nan tirhsiannak cu a tam tengteng ding. Ruangah Cuvekin Pathian parah na lungawinak ding san hi hawl hnik aw. Ziang ruah kei nu hi ka lungawi ding, ziang ruah kei pa ka lungawi ding. Cui na lungawi ve ten hi bang vek rah cu nangmah ah keimah a rah ding. Cumi min an hmuh tikah min kan Pathian an thangṭhat ding si. Pathian thluasuahnak in peksak seh. Lungawi.